قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, bapak, kakak, para undangan, dan gandum, teungku, abu, abi, abang, abah, ustaz dan ustazah yang bermuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puji itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, dalam kesempatan nyoe, dengan inayah Allah, kita dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe, yaitu dalam rangka memperingati tahun baru Islam, yaitu bulan Muharram. Kemudian, selawat berantaikan salam hana tuwoe hana bosan tanyoe lakée memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada ruh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia dan agung, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama pada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua di ateueh permukaan bumi Allah. Yang mulia, mudah-mudahan beliau dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, guru rohani kita bersama, Abu, serta keluarga yang sangat kita muliakan. Juga ulôn tuan nyang ka berhadir, teungku, abu, abi, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang sangat ulôn muliakan. Imam masjid serta dengan jajaran hukumnya yang ulôn tuan muliakan, Bapak Keuchik selaku pimpinan adat di lhèe boh gampông beserta dengan jajarannya yang ulôn tuan hormati, Bapak Imam Mukim yang ulôn tuan muliakan, kemudian juga Bapak Camat yang mewakili yang ulôn tuan hormati, Bapak Kapolsek yang mewakili yang ulôn tuan hormati, Pak Danramil yang mewakili yang ulôn tuan hormati, segenap unsur Muspika Plus yang na di kecamatan geutanyoe nyang ka berhadir yang sangat ulôn tuan hormati. Juga yang ulôn tuan hormati, wakil geutanyoe di DPRA, abang yang ka berhadir yang ulôn tuan hormati. Kemudian juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik, kakak, abang, para undangan yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih kepada Gurèe Teungku MC yang telah memberikan kesempatan bak ulôn tuan untuk dong di Bapak Ibu hana trép meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, yang akan ulôn sampaikan bagi ilmu yang saat nyoe Allah berikan bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi seperti biasanya, sebelum lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilèe, lôn lakèe maaf. Kadang na silap haba, silap kata, out of control ucapan, gasa narit, yang nantinya kadang jeuet keu sakét até watèe bapak ibu deungoe, leupah perasaan kadang teuk watèe kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilèe lôn tuan meulakèe meu'ah. Peue ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Dah ya. Nyoe tamulai ju keu bak tanyoe hana treb malam nyoe, insya Allah. Poh 11.30 eunteuk bèk na lé manusia inoe. Dah lah ya. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kita ulang kaji biôh. Pada suatu ketika, baginda Nabi pernah duduk dengan para sahabat. Bak watèe nyan, Nabi memberitahukan kepada sahabat-sahabatnya, kalau bahasa tanyoe geukheun lé Nabi meunoe, nyoe ulang kaji biôh ibu bapak, kalaulah seandainya tak menyalahi perkara yang gaib, hana mendahului takdir Sang Maha Pencipta, sungguh lôn bersaksi ada lima golongan manusia yang akan menjadi penghuni surga nanti di akhirat. Nyoe bahasa laén, ibu bapak, keuneuk lé Nabi meunoe, kalaulah seandainya tak mendahului takdir Sang Maha Pencipta, hana menyalahi aturan daripada syariat, hana menyalahi daripada peraturan yang na, yaitu perkara yang gaib, sungguh bisa lôn tunyok bak awak nyoe soe-soe nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat, yang di mana mereka masih hidup di permukaan bumoe nyoe. Jadi, ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sebenarnya tanyoe seorang hamba nyoe na tanda bak geutanyoe syakawah atau sa'adahnya kita di akhirat. Ahli sa'adahkah tanyoe? Bahagiakah kita nanti di akhirat? Atau syakawah, celakanya kita nanti di akhirat? Tanda-tanda bak geutanyoe, abang. Geujok tanda lé Allah. Teungku, bukankah tamong syeuruga dan tamong lam nuraka nyoe urusan Allah Taala? Beutôi. Bukankah itu semua Allah yang tahu? Iya. Ka geupeutoe lé Allah Taala, nyoe tamong syeuruga, nyoe tamong nuraka. Tapi hana tateupeue toh tamong syeuruga, toh tamong nuraka. Tapi, ada tapinya. Allah memberikan tanda kepada seorang hamba yang selamat atau tidaknya ketika sampai di akhirat nanti. Sama abang dan tuan ban bandum, hari kiamat. Kiamat itu cuman Allah yang tahu kapan terjadinya kiamat, uroe peue terjadi kiamat, poh padit terjadi kiamat, dan apa saja yang memang sudah dekat tandanya untuk terjadinya hari kiamat. Allah nyang teupeue, cuman Allah memberi tanda kepada geutanyoe bahwa tanda donya kiamat nyoe na geupeuduek lé Allah Taala sebelum kiamat itu terjadi. Meunan kakak ibu. Sebagian daripada tanda kiamat nyang ka geukheun lé baginda Rasul, walaupun ini tanda-tanda, walaupun tak tanda yang besar, yaitu sebagian daripada amah sudah melahirkan sayyidnya. Seorang pembantu, seorang budak sudah melahirkan majikannya. Sebenarnya kakak ibu dan tuan ban bandum, nyoe ka terjadi bak geutanyoe jinoe. Seorang anak yang menjadi raja, sementara orang tuanya ketika itu dijadikan pembantu untuk memelihara, menjaga anak-anak mereka. Padit ramé tanyoe aneuk lheueh tameukawen abang, kakak ibu dan tuan ban bandum. Meunan na aneuk tajok bak nek. Sebenarnya mak tanyoe nyan ka tuha. Mak tanyoe, ayah tanyoe ka tuha. Yang seharusnya bak masa tuha nyan, beliau pensiun daripada mengurusi anak dan cucunya. Mangat ibadat-ibadah mantong. Ho keuneuk jak tawajoh beurangkat. Kemudian ho nyang tanyoe keuneuk jak ziarah jak. Hana terikat lé dengan perkara-perkara keluarga. Tu beutôi lagée nyan. Nyoe keuneuk sulok lôn thon nyoe sibuleuen peunoh, hana peue nyang taingat. Pakon? Sabab aneuk tanyoe ka habéh lheueh tapeukawen mandum. Tapi, meunan lheueh tapeukawen nyang anggapan kita ketika itu selesai tugas kita dalam keluarga, lahé aneuk, aneuk jih bak tanyoe ijok. Ijih jak meu'en ngon lakoe. Hék tapeurayeuk aneuk tanyoe. Lheueh nyan tapeukawen. Lheueh tapeukawen ijok cucoe, hék ngon cucoe lom. Seolah-olah tanyoe ureuëng chik nyoe tak pernah ada pensiunnya. Seolah-olah tanyoe nyoe buet tanyoe cit peulara mantong. Jaga peurayeuk, jaga peurayeuk, jaga peurayeuk, jaga peurayeuk. Nyang keu nyang buet tanyoe. Seubeutôi jih aneuk-aneuk, nyoe tanyoe abang ya. Kadang-kadang kan, na aneuk tanyoe, éh ngon tanyoe. Tapeugah bak aneuk tanyoe, "Ka éh ngon nèk, ka éh ngon nèk, ngon nèk, ka éh ngon nèk, ngon nèk, ka éh." Tanyoe ta éh ngon inong tanyoe, aneuk yue éh ngon nèk. Kamu jahanam dah. Seharusnya kan bukan begini. Kita punya anak, kita yang usah. Terkadang kakak ibu, tanyoe nèk nyoe kadang-kadang mau dan bahkan rela kita. Bahkan kita tanyoe nyang jak cok, "Nèk, nèk, nèk, ka éh ngon lôn malam nyoe, ka éh ngon nèk malam nyoe. Aneuk kah ka yue éh ngon lôn malam nyoe," takheun bak aneuk. Cit galak tanyoe. Rasa inilah yang Allah letakkan sehingga tanyoe nyoe kakak ibu secara tidak langsung abang sudah menjadi amah, menjadi budak daripada anak kita sendiri. Meunan. Kai nyoe meunyoe na ibu-ibu ngon tuan ban-bandum aneuk tanyoe nyang meukawen-meukawen jiôh, na reuncana keuneuk meukawen di Jawa, na reuncana keuneuk meukawen di Malaysia. Yue, yue. Yue, yue. Hana hék tanyoe. Mai Malaysia, pajan jak jok aneuk jih keunoe? Di Jawa meukawen, kok hana mungken jak intat aneuk jih keunoe? Mak, nyoe lôn keuneuk meukawen di Jawa, mak kiban meunurot mak, mak? Hayak aju. Nyang bèk toe inoe ka meukawen, jra lôn. Makanya, jadi ini sebenarnya satu tanda bahwa kiamat itu sudah dekat terjadi, walaupun kita tak tahu pasti kapan itu terjadi. Tanda geujok lé Allah Taala. Sama lagèe tanda geujok lé Allah Taala bak sidroe ureuëng nyang meuninggai seulamat ngon hana seulamat. Tanyoe kakak ibu na tanda bak tanyoe watèe meuninggai. Nyoe jeunazah nyoe meunyoe model lagèe nyoe seulamat. Nyoe jeunazah nyoe meunyoe lagèe nyoe beuntuk hana seulamat. Na tanda sebenarnya. Makanya bagi adik-adik lôn tuan, bang-abang, kakak-kakak nyang inong-inong, apabila na yah tanyoe meuninggai di Zainal Abidin, umpama bak rumoh sakét, jangan kalian foto jenazah orang tua kalian kemudian kalian upload ke media sosial. Bèk. Keuteungoh aneuk lalée ngon konten. Ka meuninggai ayah. Peuék bak FB. Nyan yah manyét ayah, jeunazah ayah, kadang-kadang mata teubli siblah, tutôp siblah. Babah teuhah. Mohon doanya ya, guys. Amin, amin, amin. Doa itu yang lebih baik dari seorang anak kepada orang tuanya. Okelah kalau seandainya kalian upload, tak ada orang yang tahu tentang tanda mati selamat atau tidaknya. Tapi, bak media sosial nyan abang kon ureuëng bodoh mandum. Kon ureuëng hana tuoh maté nyan. Na nyang muphom. Watée kalon foto yah tanyoe, mak, anco that goe meuninggai. Tu buka aib daripada yah tanyoe. Makanya watée pumanoe mayét, ditekan beratkan yang memandikan jenazah itu ahli familinya, keluarganya. Bila ayah meninggai, aneuk nyang pumanoe, bila mak meninggai, aneuk nyang pumanoe. Bila adék meninggai, dak jeuet abang nyang pumanoe. Kenapa? Bila terdapat aib pada jenazah nantinya, jadi keluarga akan menutup rapat aib itu sendiri. Tak terbongkar ho laén. Lagée nyan, maka bèk tabuka-buka aib. Nah, ya. Jadi, tanyoe maté nyan kakak ibu, na tanda abang seulamat ngon hana seulamat. Tapi malam nyoe hana kupeugah tanda nyan. Pakon? Kalau lôn kheun tanda nyan malam nyoe, awak nyoe teupeue untuk brok sangka awak nyoe keu ureuëng nyang ka meuninggai. Berarti ya awak jih hana seulamat meuninggai. Hancur dah. Jadi daripada brok sangka gét bèk. Ah, meunan. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Nabi diberikan ilmu oleh Allah, tahu apa yang akan terjadi. Maka Nabi geuteupeue soe-soe nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat. Nabi juga diberi ilmu oleh Allah, tahu apa yang sudah pernah terjadi, walau beliau belum lahir ke permukaan bumoe nyoe. Proses penciptaan Nabi Adam, proses penciptaan Siti Hawa, diciptakannya surga oleh Allah Ta'ala, geupeugöt nuraka oleh Allah Ta'ala. Nyan dari pane tateupeue? Dari mulut yang mulia Baginda Rasul. Nabi siapa yang memberitahu? Allah sendiri yang memberitahu, ditanamkan ke dalam batin Baginda Rasul. Maka nyang ka awai Nabi geuteupeue, walaupun watée nyan Nabi belum lahir berbentuk manusia, walaupun nur Nabi sudah duluan ada, kemudian Nabi tahu apa yang akan terjadi di masa yang akan datang. Bahkan, ibu bapak, ada riwayat mengatakan itu, Nabi tahu sampai kiamat nanti terjadi. Soe bi thèe? Allah nyang bi thèe. Maka na sebahagian-sebahagian ulama tanyoe kakak ibu kan, geuteupeue, geujok ileumèe lé Allah keu ureueng nyang mulia nyoe, geuteupeue peue nyang akan terjadi ukeue. Cuman, beliau dilarang untuk membuka pengetahuan itu kepada masyarakat banyak. Han geubi. Kon na ulama-ulama tanyoe nyang teupeue nyoe ukeue nyoe akan terjadi bala, ukeue nyoe akan terjadi nyoe. Ini adalah ilmu yang disebut semacam firasat yang Allah tanamkan ke dalam batin hamba-hamba-Nya yang taat kepada-Nya. Nyoe khusus ileumèe nyoe, geujok lé Allah Ta'ala kelebihan nyoe keu ureueng-ureueng nyang ka stabil batinnya. Stabil batinnya. Makna batin stabil kiban Teungku? Ureueng tanda batin stabil, hana beda antara pujoe ngon caci, hana beda antara nikmat dengan bala, hana beda antara laba ngon rugoe. Itu tandanya orang sudah stabil batinnya. Nah, meunan. Hana beungéh ketika dicaci, hana lupa diri di ketika dipuji. Hana mo ketika meurumpok bala ujian. Kemudian juga tak lupa diri ketika beliau itu menemukan nikmat daripada Allah. Nyoe tanda batin stabil. Ketika meurumpok bala, nyang geukalon kon bak bala nyan, peue cit bak zat pemberi bala itu sendiri. Ketika tsunami dulu terjadi, betapa banyak ulama-ulama kita yang tak bersedih. Pakon hana meuseudeh Teungku, ureueng ramé maté? Nyang geukalon kon bak ureueng maté nyan, nyang geukalon kon bak bala nyan, tapi nyang geukalon watée nyan bak zat yang memberi bala itu sendiri. Lagée nyan. Beda ngon tanyoe. Nyoe lôn nasi malam nyoe. Tanyoe sakét até watée ikheun lé gob. Galak watée dipujoe. Seunang tanyoe watée meuteumé nikmat. Mo sama-sama watée meurumpok bala. Kadang-kadang watée bala nyan keu tahôi Tuhan nyang tateumé hôi. Laén cit hantom tahôi. Allah bantu takheun. Tulông takheun. La ilaha illallah. Awai maté mak hana teumé kheun nyan. Ya kan? Jadi itu tanda batin stabil. Teungku, pakon Allah hana geujok keu tanyoe ileumèe untuk teupeue masa akan datang? Peue hana sayang Allah keu tanyoe? Padahai meunyoe geujok lé Allah Taala ileumèe tateupeue peue nyang akan teujadi ukeue, kan mangat tapeutimang nanggroe, mangat tapeutimang gampông, mangat tapeuseuleusai masalah keuluwarga. Kan lagée nyan? Mangat. Nyoe meunyoe nyoe lôn kheun ukeue teuk lôn teupeue inong lôn beungéh. Bacaan aku kheun. Nyoe meunyoe nyoe masalah lagée nyoe cara peuseuleusai akan seuleusai masalah enteuk keudeh. Mangat lôn peuseuleusai. Jadi kalau lôn teupeue masa yang akan datang Teungku rasa jih mangat tapeuseuleusai masalah dan leubeh aman tanyoe Teungku. Mangat. Tapi kenapa Allah tak berikan itu kepada kita? Apa Allah tak sayang kepada kita? Geunyoe abang ibu lôn tuan ban bandum. Sebenarnya tanpa kita sadar, ketika Allah hana geubi thèe peue nyang akan teujadi bak tanyoe ukeue, watée nyan keuh Allah teungoh sayang keupada geutanyoe. Batin tanyoe abang hana sanggob tateurimong ileumèe tateupeue peue nyang akan teujadi jadeh cit u muda. Peugah na beli. Ji. Kon hana lôn tem toe jiôh roi-roi. Bangson. Cuma abang tu kon hana lôn toe jiôh ijak lom, ijak lom lagèe nyan. Tapi ka jeuet ureueng talagak. Ka mantap. Soe peugah keu awak thon, peugah bak lôn tu. Putôh. Nyoe ka lagak. Kan? Peue nyoe? Ketika Allah menyembunyikan sesuatu yang akan terjadi, bak watée nyan Allah teungoh sayang keu geutanyoe. Contoh, nyoe contoh. Contoh, abang adik. Kalau seandai jih malam nyoe geubi tée lé Allah tateupeue geujok iéleumé, singoh beungoh tanyoe maté. Ék tadeungoe dakwah malam nyoe? Singoh beungoh ka teubiet u simpang, kemudian ka jak bak oto, kemudian ipok lé moto, ipok lé moto, isambot lé becak, kemudian itapih lé honda, kemudian teusut aneuk mata, teusut gigoe ka, kemudian imé rumoh sakét, lam trok rumoh sakét maté, ka inan. Ék tadeungoe dakwah malam nyoe? Lakoe tanyoe han ék takalon. Manoe. Tanyong lakoe pakon di rumoh maté tu. Han ék tatanggong, han ék itampong lé até tanyoe. Ni contoh, contoh besar aja. Nyoe lôn tanyong bak ibu-ibu, hana até bapak-bapak, bapak seungab dong. Lôn tanyong bak ibu-ibu, oh. Ibu-ibu, malam ni jujur kalian, jujur ajalah kalian. Kalau seandainya kalian tahu dulu, dilée tateupeue, yoh goh tameukawen ngon lakoe tanyoe jinoe, lagée nyoe jinoe akai lakoe tanyoe, tatem meukawen ngon lakoe tanyoe? Na buet. Hana meupeue-peue tanyoe. Dan di kamoe pun nyang agam, ibu, kalau kamoe teupeue lagée nyoe akai awak nyoe, hana pungo cit kamoe. Hana ilap cit kamoe trok bak awak nyoe. Cukup penderitaan kami sekarang. Cuma hana jalan laén, maju keunak, mundur keunak. Nyoe filem Dono keuh awai. Nyoe tanggal pulan, teungoh ka meukawen ngon si pulan, kemudian 2 buleuen ka meukawen, kemudian 2 thon ka meukawen, lahé aneuk sineuk, umu 4 thon ka meukawen, lahé aneuk sineuk, kemudian ka dua aneuk, aneuk ka, kemudian umu 6 thon itipak ka sigoe, itampa ka sigoe, kemudian lé nyan gét ngon ka, kemudian lahé aneuk sineuk, umu 7 thon ka meukawen, kemudian itipak ka, italeuek ka, icre ka, kemudian meukawen laén, kemudian lé meukawen laén, lahé aneuk inan saboh. Kemudian mupaki ngon inong nyan, imeucre ngon inong nyan, iwoe lom bak kah 2 thon lheueh iwoe bak kah, lahé aneuk sineuk, nyan itampa kah, iceukak kah, itipak kah. Nyan icre lom kah. Nyoe tateupeue lagée nyan, tatem meukawen? Maté hantom meukawen. Makanya sengaja Allah sembunyikan hal ini untuk apa? Agar kita bisa menjadi hamba lebih dewasa di masa yang akan datang. Masalah dalam keluarga, nyan bumbu. Supaya bisa tanyoe nyoe kon leubeh dewasa ukeue dalam menyelesaikan masalah. Geupeurunoe lé Allah, real langsung dengan melakukan, dengan kejadian yang nyata. Maka meunan. Maka hana peue talakée beuawai, talakée beupeunanyian, seolah-olah tanyoe nyoe meunyoe tateupeue peue yang akan terjadi mangat udeb. Han, pakon? Tak ada surprise dalam kehidupan kita. Hana mangat lé udeb. Maka geusöm lé Allah nyoe nyang paleng sayang Tuhan geutanyoe. Ibu bapak dan tuan ban bandum yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Kelebihan nyang model-model lagée nyoe nyoe geubi lé Allah Taala keu ureuëng-ureuëng nyang di mana mereka itu stabil batinnya. Lagée contoh geujok carông peumeu'en, bisa peumeu'en angén bak Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kon jeuet peumeu'en angén. Ho keuneuk jak Nabi Sulaiman, tinggai hôi angén. "Angén, na lôn tuan ya Rasulullah. Lôn keumeujak u Labuhan Haji siat umpama." Gét, ya intat lé angén, sup, tatrok u Labuhan Haji. Hana payah antri ni. Hana pakai moto, angén ya intat. "Angén, na lôn tuan ya Rasulullah, mé sigam nyoe keudeh siat." "Gét ya Rasulullah," sab imé. Angén. Meunyoe angén nyan geujok keulebihan tanyoe lé Allah, jeuet tapeumeu'en angén, ék seulamat gob. Tanyoe ék calék talo nyang meunang tayue cok bak angén. "Angén, na lôn tuan bang," ikheun lé angén. "Cok keudeh bak Loseur peuduek." Bék gob laén, lakoe tanyoe han seulamat. Meunan ilap lakoe tanyoe tak peue. "Angén, na lôn makcik, cok cik mé u Thailand dia." Trok keudeh brek-brek keu mata lakoe tanyoe hana meuho taju jih. Han seulamat, pakon? Karena batin kita belum stabil adanya. Dah ya? Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Ibu Bapak. Ada geukheun lé Nabi tanyoe, na limong boh golongan manusia nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat. Nabi geupeuglobal mantong, hana geurinci. Sabab hanjeuet geurinci. Nah, nyoe habéh limong boh woe tanyoe. Pertama, ureuëng nyang jeuet keu asoe syeuruga singoh di akhirat, kakak ibu lôn tuan ban bandum abang, geukheun lé Nabi tanyoe, al-faqiru sahibul iyal. Seorang orang yang fakir, yang miskin, yang setiap harinya dia mencari nafkah untuk menghidupi keluarga, istri dan anak-anaknya. Hana ditinggai kewajiban, seumayang na, puasa lam bulan Ramadan hana ditinggai. Kemudian dia reda tak mengeluh dengan kemiskinan yang Allah berikan kepadanya, maka itu sebagai tanda bahwa dia menjadi penghuni surga nanti di akhirat. Nyoe abang-abang, ibu-ibu, tuan bandum kakak, abang, apabila na di gampông tanyoe nyoe ciri orang yang model demikian, seumayang hana tinggai, puasa lam bulan Ramadan tak pernah uzur, kemudian setiap hari dia mencari nafkah, walaupun kureueng hana leubeh, tapi dia tak pernah mengeluh tentang kemiskinannya, hana peugah meukarat, maka meunyoe na di gampông tanyoe abang, meungon ngon ureuëng nyan, com jaroe, pakon? Karena dialah yang akan menjadi penghuni surga nanti di akhirat. Com jaroe, meungon ngon ureuëng nyan. Ibu-ibu lagée nyan cit, kakak-kakak. Meunyoe meuteumé lakoe tanyoe atau lakoe tanyoe jinoe, lam keuadaan beungoh jak keureuja, seupôt geuwoe, seumayang hana tinggai, puasa na lam buleuen Ramadhan, hantom pernah mengeluh bak tanyoe, hantom pernah mengeluh bak Allah tentang keuadaan. Bak watée nyan kakak, jaga beugét lakoe tanyoe nyan. Pakon, Teungku? Karena apabila suami kita masuk ke surga nanti di akhirat, dia tak akan pernah membiarkan istrinya duduk di neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ibu-ibu, meunyoe na lakoe tanyoe nyang gasien, nyang kira-kira le hana daripada na, le kureueng daripada leubeh, jaga beugét, jaga beugét. Pakon? Asoe syeuruga. Kheun lé aneuk tanyoe, "Mak, bloe bajée siôn, mak, bajée bola, mak, bloe bajée bola siôn." "Hana péng, neuk." "Mak, lakée bak ayah." "Ayah ka asoe syeuruga." "Syeuruga, ayah, hana péng." Bak ureuëng tamong syeuruga hana péng mandum. Awak dak meumak, mak sabe. Sabe. Hah? Jadi sebenarnya rezeki itu, kakak ibu lôn tuan bandum, ka geupeutoe lé Allah Taala. Ijak kalon bang, kakak ibu. Na nyang model lakoe tanyoe ibu dari muda geumeukeureuja sampai tuha, tapi kehidupan lagée-lagée sot dong. Lagée-lagée sot. Nyang na meutamah dapu biuk rumoh tanyoe, kemudian udeb lagée biasa mantong nyang kaya han. Cit memang lagée nyan takdirnya. Na kadang-kadang ureuëng gampông tanyoe ban rayeuk mantong. Kemudian biuk dikeureuja kaya. Ibloe nyoe, ibloe jih. Cit ka meunan. Rezeki nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, kon le karena yakin tamita, kon mit karena beuo tamita. Jeulaih nyoe? Balek. Raseuki nyoe ka takdir Allah untuk tanyoe. Kon karena beuo tamita mit raseuki. Kon karena yakin tamita le raseuki. Cuman tinggai balek. Pakon jeuet mit raseuki, beuo tamita. Pakon le raseuki? Karena yakin tamita. Tapi kon karena beuo raseuki mit, kon karena yakin raseuki le, tapi peucit karena mit raseuki maka beuo, karena le raseuki maka yakin. Muphom ah? Phom? Aneh. Geunyoe, geunyoe. Nyoe kheun lé ureuëng tuha tanyoe dilée, meunyoe le raseuki le habéh. Mudah meuteumé raseuki, mudah ah. Meunyoe le raseuki le ah, le habéh. Lam agama kon meunan. Kiban cit Teungku, lam agama balek. Kon karena le raseuki le habéh, tapi peucit karena le habéh maka le na. Empu malai. Nak kutu'oh surah ni. Kon karena le raseuki le habéh, tapi karena le habéh maka le raseuki. Contoh, buh contoh laén lom. Geutanyoe teungoh taduek di rumoh, bak teurah rumoh teungoh tapiep rukok. Ka? Teungoh mangat tapiep rukok, deuh takalon bak rukok. Ya Allah, ya Tuhanku, ka 10 thon leubeh lôn piep rukok, ya Allah. Nyoe siuroe lhèe boh bungkôh, saboh bungkôh 50, beurati siuroe 150. Sibuleuen 4 juta seungoh. Sithon 5 juta, leubeh kureueng 6 juta, leubeh kureueng 5 juta habéh péng untuk rukok sibuleuen. Kalaulah seandai lôn piôh piep rukok nyoe, ya Allah, meuteumé sibuleuen 5 juta, kemudian lheueh nyan sithon meuteumé 12, apa lagi, 6 juta, berarti meunyoe 10 thon 600 juta, meuteumé ék rebon. Nyoe bah kupiôh rukok, 10 thon ukeue singoh lôn mita rebon. Tapiôh piep rukok, na péng 600 juta? Han. Pakon hana, Teungku? Karena ka tapeukureueng teubiet, kureueng itamong. Bisa. Sebab kon Tuhan geukalon rukok peue tapi geukalon Tuhan. Nyoe lhèe boh, berarti le jok raseuki. Sebab le habéh. Maka piep rukok bèk nyang ubit-ubit, nyang rayeuk-rayeuk pih, SC, Marlboro lagèe nyan. Makin rayeuk tapiep rukok, makin le raseuki. Mangat teudong utang bak keudè. Pokok jih keusimpulan kon nyan. Makin le tapeuhabéh raseuki, makin le geujok lé Allah Ta'ala. Inilah yang dipegang oleh para sahabat baginda Rasul dulu. Maka meunyoe tamumat, umpama jih keu nyoe, le habéh, maka jih le na, tak ada sifat kikir di batin kita, dermawan akan muncul ketika itu. Tapi, kalau tamumat, le hana, le habéh, maka akan timbullah sifat kikir di batin kita. Pakon? Karena takut habéh. Lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka raseuki nyoe ka geupeuteuntèe lé Allah Taala. Nyoe dub, nyoe dub, nyoe dub. Dilèe, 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 dilèe. Cerita saboh. Na sidroe aneuk muda jak majlis taklim, nyang keuphon geujak majlis taklim nyan. Cibuo jak majlis taklim. Akhé jih kon jak majlis taklim, watèe nyan teungku teungoh geubahas masalah takdir rezeki. Takdir raseuki. Sampai geupeugah lé teungku, meunoe lé Tuhan lam kitab, umu 4 buleuen 10 uroe lam kandongan mak tanyoe ka geupeuteuntèe lé Allah tanggal pulan uroe pulan nyoe dub raseuki tanyoe, siumu udép nyoe dub raseuki tanyoe. Raseuki nyan hana payah mita. Nyang tamita teumpat geupeuduek raseuki lé Allah Taala. Raseuki nyan cit kana, raseuki cit kana, hana payah mita. Nyang tamita teumpat geupeuduek raseuki. Akhé jih aneuk muda nyoe imat saboh nyan. Berarti meunyoe hana payah mita raseuki, meunyoe na raseuki tanyoe, berarti teutap na. Hana tamita, teutap na. Meunyoe tamita, meunyoe hana raseuki, teutap hana. Berarti tamita ngon hana tamita, meunyoe teukeudi hana, teutap hana. Meunyoe teukeudi na, teutap na. Walaupun hana tamita. Lagèe nyan geumat. Sampai keu lé teungku lom, ulat lam batèe geujok raseuki lé Allah Taala. Peue raseuki ulat lam batèe? Nyang keu batèe ai kap. Ka? Akhé geubeudôh teungku nyoe, jak keudéh u Seulawah. Jak jungon tapak dari inoe, jak mudik, jak u gunong. Ijak mita teumpat nyang hana ureueng bak teumpat nyan. Ikeuneuk kalon pakri cara Allah jok raseuki keu jih. Nyoe hana kumita raseuki, lôn keuneuk kalon na raseuki lôn peue hana. Ha, beurangkat ngon tapak, ngon maka ék gunong lam gunong lam gunong ju, kemudian ék ateueh gunong kacot uroe idéh, gohlom meurumpok raseuki, ié hana mé, bu hana ba watèe nyan. Grah luar biasa, ié krueng na, tapi hana ijép, pakon? Iji keuneuk kalon, meunyoe ié krueng nyan raseuki jih, berarti ié krueng nyan ék lam babah jih. Beutuhan matuleueng keu jih. Kamu jahanam dak buet oh. Ya, tanyoe beda seutôt nyoe. Lôn keuneuk kalon meunyoe ié krueng ngon raseuki lôn, berarti ié krueng nyan ék lam babah lôn, tamong lôn tinggai teun tong, berarti meunyoe hana ék, berarti kon raseuki lôn, hana ijép. Ék ju, ék ju, ék ju, ka jiôh ék keudéh u gunong, akhé jih bu malam itu tiba, malam tiba. Ketika sampai malam di sana, bak watèe trok malam nyan hana ituho musoh, na keu saboh guha watèe nyan, itamong lam guha nyan. Nyan bu hana, ié hana, iji preh Tuhan jok. Kiban cara geujok, pokok jih Tuhan jok. Ya? Éh lam guha teuingat, "Ya Allah, Tuhanku, éh na raseuki lôn peue hana, tapi lôn yakin na raseuki lôn." Éh, teungoh malam jaga. Watèe teungoh malam jaga ka deuk, deuk, deuk cit tajaga. Kon teujaga, kon jaga teuh. Watèe ka jaga teungoh malam nyan kakak teuingat, "Ih, nyoe peue lôn mita raseuki, peue lôn jeuet keu raseuki rimueng malam nyoe." Ah, iéh lom. Sampai beungoh singoh hana cit trok raseuki. Hana iteubiet-teubiet lé lam guha. Sampai sorenya, sampai malam ketiga. Di hari ketiga ngon keuheundak Allah, bak uroe nyang keu lhèe nyan, jitoh ujeuen teuga. Lebat luar biasa. Ka itoh ujeuen, bu, itoh ujeuen. Iji grah deuk. I ujeuen nyan ka ilée bak binéh pintoe guha nyan, tapi han ijép. Karena nyan kon raseuki jih. Meunyoe raseuki jih, ék lam babah jih. Kok ipinta-pinta maté nyoe. Jadi ka keuh watèe nyan ipreh, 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 ipreh. Akhirnya ibu bapak droe ban bandum sampai sore harinya hujan tak berhenti. Ngon keuheundak Allah bak watèe nyan, na ureueng jak meuawé lhèe droe watèe nyan lam gunong nyan. Geulanteue teuga, hana ituho musöm awak nyoe. Sabab geulanteue teuga, roh ikalon guha nyang aneuk muda nyang bunoe i dalam nyan. Itamong keu keunan. Aneuk muda nyang i dalam nyoe bunoe, watèe ideungoe na ureueng di luwa, pura-pura pingsan. Tapi jih hana pingsan. Bah ideungoe su, pura-pura pingsan. Tamong awak nyoe bah ikalon na ureueng, mat ju, mat pruet mantong mumèt. Kemudian mat dada mantong mumèt. Ka, cok ie, cok ie, jok ie. Nyoe ureueng sesat dikheun lé awak nyoe. Jok ie, jok ie, cok ie. Suleueng. Ibeuôt babah, ibeuôt peunai ulèe, isuleueng ie. Watèe isuleueng ie, tôp babah, hai han ie. Iji bu Tuhan tuleueng bèk awak nyan. Ikheun lé ureueng tuleueng ie, "Bang, itôp babah, teutôp babah, Bang." Ka picét. Pokok ie beu itamong. Ipicét babah, ikab gigoe. Ikheun ni. "Bang, gigoe Bang han item teubuka." Ikheun lé ngon sidroe teuk. Nyan mungkin karena brat that deuk teugunci babah. Jadi kiban cit, sungkét ngon parang. Han teurimong raseuki Allah Taala ngon parang sungkét. Lam até aneuk muda, "Habéh gigoe lôn, ya Allah, habéh gigoe lôn." Lagèe nyan ipeutoe parang keuneuk sungkét gigoe, meuikem di aneuk muda nyan ikem. Ha, ikem sigoe. Ilèe droe nyan watèe ikem aneuk muda, lagèe aneuk beudé u luwa iteubiet. Nyan dup yoi. Ho lagèe nyan. Memang nyoe lôn udép lôn mantong, kon antu. Kheun watèe nyan lé nyang tuha awak mita awé nyan. Pane awak kah? Awak gampông pulan. Sesat kah inoe? Pahoe kajak? Cit tajak-jak keunoe, ikheun. Pakon cit tatujok ie ka hana katong? Lôn keuneuk kalon Allah Taala nyan pakri cara geusuleueng ie bak lôn. Keu lé ureueng dua pungo kah? Ijok raseuki lé Allah Taala melalui sebab dan musabab. Kon lagèe nyan jalan raseuki. Ka jeuet ie. Makna nyang keuneuk tapeugah dari cerita nyoe kakak peue lôn tuan mandum. Kalau nyan jatah raseuki tanyoe, teutap raseuki tanyoe. Han meutuka ngon raseuki gob. Ingat nyoe, nyoe, nyoe. Raseuki tanyoe han pernah icok lé gob. Raseuki gob hana icok lé tanyoe. Han tacok lé tanyoe. Raseuki gob hana meutuka ngon raseuki tanyoe, raseuki tanyoe han meutuka ngon raseuki gob. Raseuki gob hana ijak bak tanyoe, raseuki tanyoe hana ijak bak gob. Raseuki gob that raseuki gob, raseuki tanyoe that raseuki tanyoe. Raseuki tanyoe hana idilé bak gob, gob hana idilé bak tanyoe. Kemudian hana bisa tacok raseuki gob, gob hana bisa icok raseuki tanyoe. Nyang tanyoe, tanyoe cok, nyang raseuki gob, gob cok. Lagèe nyan. Maka nyoe udép nyoe di kota jinoe, di gampông inoe di Banda Aceh. Nyoe persaingan dagang itu ketat. Nyoe beuingat kakak ibu tuan bandum abang untuk membentengi batin kita, untuk tapeubenteng até tanyoe. Kadang nangka nyoe, tanyoe watèe meukat, watèe meukat, le lagot. Lagèe nyan ipeudong keudè gob, ikeue keudè tanyoe, ka kureueng lagot keudè tanyoe. Nyan ingat, kon jih cok raseuki tanyoe, kon jih cok peulanggan tanyoe, tapi peue cit, karena tanyoe hana lé keuneuk lagot maka ipeudong keudè jih. Raseuki tanyoe hana bisa icok lé gob, raseuki gob hana jeuet tacok lé tanyoe. Meunyoe hana timang batén tanyoe tang nyoe kakak, tatudoh gob nyang kon-kon abang. Nyan ka ikot keunong keudè lôn, ka iboh kuburan, tanoh kuburan, lagèe nyan. Nyoe payah tasiram. Nyang ujong-ujong kon dukun cit meu'en tu. Bèk lé, hana. Kon karena ipeudong keudè jih tanyoe kureueng lagot. Tapi peue cit, karena memang cit ka kureueng lagot, maka ipeudong keudè jih. Hana istilah raseuki tanyoe bisa icok lé gob. Han, tak akan pernah tertukar adanya. Lakoe tanyoe han pernah iteucok lé gob, meunyoe nyan lakoe tanyoe, meunyoe ka icok lé gob, berarti ka habéh lakoe tanyoe, ka jeuet keu lakoe gob. Habéh. Ini singkat mantong cerita, hana panyang-panyang lagi. Hana panyang-panyang. Ata tanyoe. Ata gob hana bisa tacok keu tanyoe. Cit ka meunan. Nyang bak tanyoe kadang kakak gohlom teuntèe jeuet keu raseuki tanyoe. Nyoe malam nyoe contoh. Nyoe boh u nyang na ikeue lôn nyoe. Peue ka teuntèe raseuki lôn? Gohlom. Takalon teuk soe nyang jieb mo. Teuk lheueh dakwah takalon teuk soe nyang jieb. Gohlom teuntèe nyoe. Nyang ka bak tanyoe gohlom teuntèe jeuet keu raseuki tanyoe. Betapa banyak orang yang menyiapkan hartanya untuk masa tua, sebelum sampai masa tua dia meninggal dunia, harta dia tinggalkan. Belum sempat dia menikmati harta yang mereka kumpulkan, tapi nyawa geucabut lé Allah Taala bak watèe nyan, menjadilah harta itu hak ahli warisnya. Ramé tanyoe. Keudè nyang tapeugèt padit boh pintoe, rumoh nyang tapeugèt padit boh ka, hantom pernah tateumé duek lam rumoh nyan. Raseuki nyan berarti gohlom teumé tanikmati, walaupun nyan ata tanyoe. Makanya, kakak ibu tuan bandum, raseuki nyoe hana peue tameumbong-bong, hana peue tamubungèh-bungèh. Dub na geujok, nyan cok. Miet, cok miet. Le, cok le. Geuhnyan tong jih. Sebab dilèe kon, di zaman sahabat Nabi dulu, sahabat Nabi nyan na cit nyang gasien. Sahabat Nabi na cit nyang gasien. Na nyang kaya, na nyang gasien. Jadi watèe nyan, nyang gasien-gasien meupakat teuk awaknyan. Nyoe sang udép lam donya, Allah hana adé nyoe. Peujeuet. Ureueng kaya mangat i donya, mangat le pahala di akhirat. Kemudian tanyoe lheueh meukarat i donya, ban beungoh tabeudôh tajak u pasai mita raseuki. Kemudian lheueh nyan kon di akhirat pih miet pahala tanyoe. Nyoe hana adé lagèe nyoe. Padahai meunyoe ka mangat di donya, bèklah that-that mangat di akhirat. Meunyoe ka susah di donya, beumangat di akhirat. Nyoe tanyoe nyang gasien, susah di donya, miet pahala lom di akhirat. Nyoe payah meungadu bak baginda Nabi. Hana bisa meunoe udép mo. Hana adé Tuhan. Jeuet tajak bak Nabi. Soe marit tu? Lôn peugah haba ngon Nabi. Kheun lé keutua. Beurangkat bak Nabi. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam," kheun lé Nabi. Piôh gèt. Tamong, duek meulingka nyang gasien mandum, gasien mandum. Watèe ka duek ngon Nabi, kalon bak muka Nabi, bak wajah Nabi, hana soe beurani marit. Meusah-meusah teuk. Oke, marit sidroe. "Ya Rasul, kedatangan kamoe keunoe, ya Rasulullah, sebenarnya bukan untuk memprotes, untuk meluruskan saja." Maksud jih? Rasa-rasai Tuhan hana adil, ya Rasulullah. Kenapa? Geuhnyoe, ya Rasulullah, kamoe gasien. Di donya meukarat, di akhirat miet pahala. Na hamba Allah nyang kaya, di donya mangat, di akhirat awak le pahala. Maksud jih, meunoe, ya Rasulullah. Ketika ureueng kaya seumayang, kamoe seumayang. Ureueng kaya kemudian puasa, kamoe puasa. Ureueng kaya tahajud, kamoe tahajud. Tapi na saboh amalan bak ureueng kaya, ya Rasulullah, yang kami tak bisa berbuat apa-apa, cuman menengok dari belakang. Ketika mereka menginfakkan harta mereka di jalan Allah, bantu aneuk yatim, bantu fakir miskin, peugèt nyoe peugèt jéh, bloe tombak, kemudian bloe alat perang, sehingga mengalir pahala untuk mereka. Di donya awaknyan mangat, ya Rasulullah, di akhirat rayeuk pahala. Kamoe di donya inoe meukarat udép, di akhirat miet pahala. Hana adé lagèe nyoe, wahai baginda Nabi. Nabi tersenyum. Oh, nyan. Awaknyoe keuneuk rayeuk pahala cit. Iyalah. Kamoe dak jeuet beusama cit, walaupun susah kamoe di donya inoe, di akhirat dak jeuet beusama cit pahala ngon awaknyan. Oke, kheun lé Nabi, meunoe. Nyoe na amalan kujok keu awak nyoe nyang pahalanya sadub ngon pahala ureuëng kaya meuseudeukah. Walaupun mereka banyak bersedekah, sama pahalanya nanti di hadapan Allah bila kalian mau amalkan amalan ini. Kamoe tem, ya Rasulullah. Lheueh seumayang wajéb baca Allah subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe. Nyan tong baca tadi. Lheueh seumayang wajéb baca nyan, lheueh seumayang wajéb baca nyan, lheueh seumayang wajéb baca nyan. Insya Allah pahalanya nanti sama besarnya dengan infak dan sedekahnya orang-orang kaya. Alhamdulillah, makasih ya Rasulullah. Gét. Kheun lé ureuëng gasien, ya Rasul. Nyoe bék peugah-peugah bak ureuëng kaya amalan nyoe, ya Rasul. Khusus untuk kamoe tu, awak ka na hareuta. Maka kamoe dong peubuet nyoe. Nabi tersenyum. Angkatlah pulang. Ya. Jadi lheueh jamaah, ureuëng kaya sahabat-sahabat nyang gasien bunoe kon lheueh jamaah, langsung laju minah-minah teumpat untuk wirid. Meusah-meusah hana teuga-teuga su, mangat bék deungoe lé ureuëng kaya. Minah laju. Siuroe dua uroe, lhée uroe peuet uroe, siminggu dua minggu. Kan ikalon lé ureuëng kaya. Pakon awak minah-minah meusah-meusah? Akhé teupeue lé ureuëng kaya na amalan geujok lé Nabi. Meugeubaca dek lé ureuëng kaya ma. Ureuëng kaya lheueh jamaah hana minah dan hana peubiet su inan ju. Meunan, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." La hana ya Rabbana, subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Deungoe lé ureuëng gasien. Ka icok ata tanyoe. Ini tidak bisa kita biarkan ini. Mereka menginfakkan harta tasbih kita juga mereka ambil, kelewatan betul mereka. Beudôh ureuëng gasien jak bak ureuëng kaya. Bang, nyoe nyang teubaca nyoe ata kamoe. Keupeue awak cok awak nyoe? Nyoe amalan kamoe geujok lé Nabi. Jadi, engkeu awak nyoe ka na hareuta, bék dicok nyan, nyang keunan keu kamoe. Hareuta, teungoh sama dengan di akhirat, walaupun di donya agak-agak beda. Kheun lé ureuëng kaya, amalan nyan ata awak nyoe, man lidah, ha, lidah soe? Kon beutôi lidah bang, tapi bék lé bang baca nyan, bang baca peue laén. Geuh nyoe kheun lé ureuëng kaya. Teukeudi umpamanya sedekah kami tak diterima oleh Allah, barangkali boleh jadi mungkin tasbih kami ini yang diterima oleh Allah Taala teungoh di akhirat. Jadi untuk amalan nyoe paki lagée nyan, cit ka meunan. Kamoe ka kamoe amal ju, tik tambang. Hana geuteurimong seudeukah, kadang geuteurimong nyoe, hana geuteurimong nyoe, kadang geuteurimong seudeukah. Kheun lé ureuëng gasien payah dak awak ka. Oke, meusaho ureuëng gasien beurangkat bak Nabi lom, meungadu bak Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Hana lé.